Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer le petit direct akini, tṣebḥit-agi n wass n lǧemɛa, ass amenzu n septembre, cutamber 2023. S lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen. Tagnit akka ur teṭṭuwil ara, ur nettɣimi ara aṭas, waḥed neqqim rbeɛ n ssaɛa ar 20 dqayeq maximum, maximum. Bac ad d-nawi kra isallen, awal ɣef kra n tlufa, u diɣenni, imahat, ad d-nawi akkagi lemtel neɣ inzan d wayen nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ s lferḥ d ameqqran. Ayen nniɣ ara d-qqimeɣ yid-wen, ncallah d ass amerbuḥ, anda ma tellam, wid akk i d-yeqqimen yid-neɣ, ncallah d ass amerbuḥ, anda tebɣum terzum ass-akini n wass n lǧemɛa. Bien sûr, aṭas deg-wen, llan wid yettruḥun à la plage, llan wid yettruḥun ar tamiwin yemxalafen, ɣer idurar d wayen nniḍen. Ass-akini ad d-bduɣ kan balak s takini, d tameɣra n tbexsisin deg wass-is wis sin di taddart n Lemṣella, ma tebɣam ad terzum dihina, ma tqeḍɛem kra, axaṭer iḍelli i tebda, iḍelli tebda tmeɣra n tbexsisin di taddart n Lemṣella, deg Illulen Umalu. Donc, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad twalim amek i ttɛicent tudrin, u diɣenni, imahat ad d-taɣem, neɣ win i d-fken tibexsisin, ça dépend ma yeqwa, ma teqwa lɣella, donc, rzut ɣer Lemṣella, d yiwet taddart icebḥen, ɛla kulli ḥal, acḥal abrid i tt-id-visitiɣ, donc, ruḥet ar dinna, ad twalim. D acu, uqbel kan ad nebdu, walaɣ-d yiwen n lemtel dakini, waqila iruḥ-iyi. Yiwen n lemtel iɛǧeb-iyi mliḥ. Yeqqar, leḥya, leḥya, win yettṣeḍḥin, leḥya yessizwiɣ, lxuf yessiwriɣ. D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Normalement, d ṣṣeḥ. Donc, voilà, akken teẓram, leḥya win yettṣeḍḥin, ad s-tiniḍ kra ikukra neɣ yesseḍḥa, ad twaliḍ deg wudem-is yesseḍḥa. Alors, win yettṣeḍḥin, ad twaliḍ, ay, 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 d acu i yeqqar? Donc, ad s-tiniḍ, ɛni l'arthrose i d-yebdan. Donc, ad s-tiniḍ awal kra, ad twaliḍ win yettṣeḍḥin, ad texẓer deg wudem-is. Ma yettṣeḍḥi, yetturebba, d bnadem yetturebban, yettuqamen, ad twaliḍ udem-is, ad k-id-ifek, ma tenniḍ-as kra, déjà ma yemlal-ik-id, ad twaliḍ ad yizwiɣ wudem-is. Donc, leḥya tessizwiɣ. Ma d lxuf, yessiwriɣ. Lxuf yessiwriɣ, imi ara yagad yiwen, ad twaliḍ udem-is ad yiwriɣ, tiswiɛin ad yuɣal d acebḥan, tellement lxuf, lxuf ameqqran, ad yuɣal d acebḥan. Donc, d lemtel lɛali i d-kkseɣ deg winat, dakini, i tektubt akini i d-yura Ḥsen Merric, Taqbaylit s yinzan, ma tebɣam ad tt-id-taɣem, ur ttṛatiwet ara, Taqbaylit s yinzan, azal neɣ ugar n 7000 n yinzan, i tektubt akini n Ḥsen Merric. Ḥsen Merric d wagi i tettwalim dakini, d yiwen urgaz lɛali, c'est un ami, d aḥbib, iweffi ttsellimeɣ, bien sûr. Ad tafem surtout, ticki ara d-ilint des expositions, ticki ara yili, yettruḥ ar dinna, c'est l'occasion ɣur-s bac ad yemlil d wid i t-ittabaɛen. Aṭas, aṭas n yedlisen i d-yessufeɣ, s taɛrabt, s trumit, s tmaziɣt, s tegnizit, même s tegnizit. Donc, c'est l'occasion, balak, ad teẓrem. U daɣen yettqeṣṣir, yettqeṣṣir, yesɛa awal, d argaz lɛali, ttsellimeɣ ɣef Ḥsen anda yebɣu yili. Akken ttsellimeɣ daɣen Yidir Bellali, acḥal aya ur t-walaɣ ara, yiwen unaẓur, ama d lebɣi, ad s-xedmen un très grand gala dakini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, ur ssinen ara, ur ssinen ara d acu yettɣenni. amer rran ddehn-nsen ar wayakini, tili ad ten-id-invitin dakini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Malheureusement, jusqu'à présent, ur t-id-invitin ara. C'est un grand artiste. Ma tufam, ma tesɛam zzher ad d-tafem ayen at les CD-ines, n ccna-ines, vraiment, yella d acu ara teslem, tella la philosophie deg-s, llan isefra lɛali, tella lmuziga lɛali. Ttsellimeɣ ula d netta ɣef Yidir, anda yebɣu yili, ma yesla-yaɣ-id, neɣ ma win t-yessnen, ad s-yessiweḍ sslam. Voilà, donc, ad nuɣal, ad d-nawi kan akka awal s lemɣawla ɣef wayen yeɛnan ddabex uḍar. Iḍelli tarbaɛt n la JSK turar d terbaɛt n l'AS Ariana di Tabarka, deg usensi-nni, deg usensi iɣur terza texdem le stage dinna, un grand hôtel, qqaren-as La Cigale, anda les hôtels Tunes, acu ɣef ttruḥunt les équipes nationales, les équipes n tmurt-nneɣ ɣer dihina bac ad xedmen les stages, axaṭer un hôtel yesɛan terrain, yesɛa wakini, yesɛa rebɛa les terrains de football, c'est-à-dire ma ruḥent trebbuyaɛ-nneɣ, ur zmir ara ad as-iniɣ awa dayen tella JSK, ilaq ad terjuḍ ssmana i d-iteddun. Non, non. Il y a quatre terrains, donc zemrent ad mlilent ar dinna rebɛa trebbuyaɛ, yeɛni anda investin le tourisme, tamurt n Tunes, akka i terbeḥ, i tettɛic s tourisme. Donc, voilà, anda ttinvestin. Nekkni dakini, les hôtels, neɣ les grands hôtels, ma aṭas ad tafeḍ yesɛa parking. Et encore, parking ar d-ixelleṣ. Donc, amek ara xedmen le tourisme, nekkni ɣur-neɣ, ur sɛan ara les terrains pour les équipes, ur sɛan ara malheureusement, llan kra, ɛla kulli ḥal. Nwala par exemple tama n Buqbu, yella yiwen usensi dinna, sɛan un terrain pour les entraînements, mais c'est par rapport akk ayen iḍerrun i Tunes, ayen akk ttilin dakini ɣur-neɣ i tmurt n Lezzayer, c'est très petit. Nniɣ-awen, ma aṭas, ma aṭas, amek i s-qqaren, asensi, ma aṭas, ad tafeḍ yesɛa un parking, tzemreḍ ad tgareḍ au moins takeṛṛust-ik dinna. Donc, qlil, qlil akka les hôtels classe, et cetera. Mais ur sɛan ara les terrains, ur sɛan ara, sɛan kan juste anda ad yeṭṭes yiwen ad yečč, peut-être une salle de conférence, d wayen nniḍen. Donc voilà, iḍelli, donc texdem le match, u terbeḥ la JSK sin yiswiyen, donc sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Ma tebɣam kan ad d-smektiɣ, ad la fiche technique, ur d-yekkan akkit. Donc, Raḥmani, Geṭṭal, Mɛemmri, Suyad, Dris, Buxencuc, Ben Dawed, Bumecra, Matuti, Mwaki akked Ɛemran. Deg uḥric wis sin, ikcem-d Ḥadid, Neccaṭ, Buḥekkak, Bellac, Ɛemric, Reǧam, Buɛli akked Muxtar. Ffɣen Raḥmani, Geṭṭal, Suyad, Buxencuc, Matuti, Ɛemran, Mwaki akked Bumecra. Donc, ffɣen wikini. Akken diɣenni, dqiqa tis 75, ikcem-d Nayt Salem akked Axrib deg umkan n Ben Dawed akked Buɛaliya. Donc, Buɛali ur yurar ara aṭas iḍelli, balak d ayen i t-yeǧǧan ur d-yewwi ara iswi. Wwin-d umkan-is wiyiḍ, Ɛemran di dqiqa tis 39 akked Bellac di dqiqa tis 63, akka d-tettwalim dakini. Ayen d-yerran lwelha iḍelli d ayen i d-yeffɣen ɣef terbaɛt n Sṭif. Terbaɛt n Sṭif i ixellṣen ṭṭlaba-s, txelleṣ ṭṭlaba-s terbaɛt n Sṭif, bac akkenni les recrues-ines ad ten-tuqmen, ad tent-validin di la LFP, contrairement la JSK mazal ur d-yeffiɣ ara kra. Iḍelli, donc, Sṭif txelleṣ ayen s yettales l'entraîneur Lkuki Nabil, l'entraîneur n Tunes diɣenni Ben Ḥsen Walid, Delhum Karim, akked l'entraîneur serbe Darko Kovic, akked amyurar n Lkamerun André Zenga. Ur ttwaxellaṣen ara acḥal ayakini, iba iḍelli txelleṣ-iten, txelleṣ fell-asen, donc, terbaɛt n Sṭif, tkebbanit n Sonelgaz tura, bien sûr, d nettat i ixellṣen, ɣef wikini txelleṣ 9 melyaren u 868 melyun u 300 u 224 alef i txelleṣ akkit ɣef wikini, takini la dette n les étrangers kan. Tegra-d la dette nniḍen, balak ilaq ad tt-id-nini diɣenni, d akken txelleṣ imyuraren diɣenni, imyuraren, xaẓer acḥal n yimyuraren yettalsen i terbaɛt n Sṭif, ur ttwaxellaṣen ara, 29 yimyuraren, 29 yimyuraren, txelleṣ-iten iḍelli, txelleṣ ṭṭlaba-nsen, terbaɛt, tkebbanit akkenni yeṭṭfen tura terbaɛt n Sṭif, txelleṣ-iten akkit wikini, tkellef 27 imelyaren u 554 alef, u 554 melyun u 230 n alef i txelleṣ fell-asen. Donc, txelleṣ ṭṭlabat-agi tura akkagi, terra à zéro, akken s-yenna winna, yemḥa kullec. Mḥan kullec. Tura, wakini dɣa vraiment yemḥa, mḥan akk ṭṭlaba. C'est clair et net. Est-ce que la JSK ad texdem aya? Amek, Mobinsi llan ɛla kulli ḥal majoritaire, mais llan les actionnaires nniḍen. Di Sṭif, akken teẓram, Sṭif, la Sonelgaz tenna-yas ma tebɣam ad ṭṭfeɣ tarbaɛt n Sṭif, ilaq les actionnaires ad ruḥen merra. Ulac win ara yeqqimen. Di la JSK, mazal-iten qqimen. Mačči qqimen kan, sɛan nnufud diɣenni, d waki d le problème. Est-ce que yeshel bac ad ruḥen? Est-ce que ad d-awin kra ma qqimen? Ur neẓri ara, pour le moment, balak d ayen i yeǧǧan le Mobilis tettxelliṣ kan les dépenses courantes, ayen tuḥwaǧ la JSK, ur tebɣi ara ad tinvesti tant que llan les actionnaires nniḍen, yezmer lḥal d aya i ttgen. Nniɣ-d yezmer lḥal, hein, c'est une hypothèse. Hypothèse comme quoi, amek i s-qqaren, le Mobilis ilaq ad tefru tamsalt les actionnaires-agi, ma d ayen i tebɣa. Tura d-ibin, ay axaṭer tura il y a un grand problème, le paiement akini n ṭṭlaba, la JSK tettiki gar sebɛa trebbuyaɛ, tura setta trebbuyaɛ, axaṭer Sṭif d ayen txelleṣ, donc tettiki gar sebɛa trebbuyaɛ, setta trebbuyaɛ sɛant ṭṭlabat la CNRL, donc ilaq ad txelleṣ, imahat d ayakini i ara d-tekker, imahat ad yili un conseil d'administration, akked, neɣ imahat une assemblée générale des actionnaires, bac ad qablen, neɣ c'est possible, c'est possible, diɣen Mobilis ad txelleṣ direct ṭṭlabat akini, umbeɛd ad temḥasab d les actionnaires, axaṭer ttikin les actionnaires nniḍen, ttikin di ṭṭlaba-yakini. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-agi, xas wwiɣ-d awal fell-as iḍelli. Ad uɣaleɣ tura ɣer kra les événements i d-yettilin sya u sya. Nniɣ-awen la fête la figue tebda iḍelli, ass-akini d ass wis sin u d ass diɣenni n taggara-ines, donc di, amek i s-qqaren, di Lemṣella. Ad nuɣal ɣer leqdic-as i d-yettilin sya u sya. Ass-akini di Greenland Park Ukeffadu ad yecnu Lani Rabaḥ. Donc, ma tebɣam ad terzum ar dihinna, c'est un spécial familial, neɣ famille. Donc, ass-akini ad yecnu Lani Rabaḥ dihinna. Ma tebɣam ad terzum ɣef 5 n tmeddit, Greenland Park Ukeffadu. Voilà, ma tebɣam ad terzum, ad d-tḥeḍrem tameɣra-yakini. Ass-agi diɣenni ara yecnu Rabaḥ Ɛaṣma. Rabaḥ Ɛaṣma ad yecnu deg unnar n Ben Ɛelwac di Bgayet, ass-akini, ara yecnu, ma tebɣam ad terzum, donc deg yiḍ akini, normalement. Donc niqal nnan-d ad yecnu ass n 29 ɣuct di Atlantis Beach. Taggara, amek i s-qqaren, Rabeḥ Ɛaṣma s yiman-is, yenna-d non, ad cnuɣ, finalement, nwexxer-itt i wass umenzu n septembre. Idrimen ara d-jemɛen d lemɛawna i wid i tḥuz tmes-nni unebdu-yakini, ad ten-ɛiwnen. En fonction ma terzam s waṭas, ad d-kecmen yidrimen imeqqranen, ad ten-ɛiwnen, uḥwaǧen, bien sûr, lemɛawna, afus n lemɛawna d lɛali, bac ad ɛiwden ddunit s wadda, xas leḥzen mazal ad yettabaɛ ladɣa tudrin anda wwḍen leɛfu Rebbi imdanen, u mačči yiwen, mačči sin, akken teẓram. Donc, tzemrem ad terzum, ad tḥeḍrem deg gala-yagi n Rabeḥ Ɛaṣma tamezwarut, ad teẓrem yiwen unaẓur 40 iseggasen-agi i yettɣenni, yettɣenni lɣenna neɣ ccna ḥlawen, ḥemmlen-t akk yimdanen, Rabeḥ Ɛaṣma, laṣel-is d akini taddart n Rǧawna i d-tettwalim akka ar deffir-i, ad tt-id-ssaliɣ dɣa, ad d-ssaliɣ Rǧawna, voilà, anda-tt, anda-tt, anda-tt Rǧawna, voilà, ha-tt-ah taddart n Rǧawna, ha-tt-ah ar deffir-i, voilà, attan ar deffir, tettwalim-tt-id ar deffir-i, taddart n Rǧawna, tella Rǧawna Lbuɣ, Rǧawna Tact. Ssneɣ-tt axaṭer yiwen ubrid xedmeɣ i l'APC n Tizi Uzzu, i la commune de Tizi Uzzu, waḥed useggas i sɛeddaɣ dinna comme administrateur. Donc ssneɣ-tt axaṭer i teswiɛt-nni kellfen-iyi bac ad ruḥeɣ, kellfen-iyi ɣef le recensement. Le recensement, ɣef wayen i ssneɣ Rǧawna, u ḥemmleɣ-ten, leɛbad n Rǧawna, dihina, acḥal d abrid i rziɣ ɣer dihina, wwiɣ-d ttṣawer, dinna i Sidi Balwa, di Ḥerruza, akkit ttsellimeɣ fell-asen di tṣebḥit akini. Voilà. Donc, Rabeḥ Ɛaṣma ass-agi ad yecnu dihina, deg unnar n Ben Ɛelwac, di Bgayet, ruḥet ad twalim. D waki kan ara wen-id-awiɣ di tṣebḥit akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ akkagi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.